Ia la koe sau tato pese ia to siva tasi mai ai. O ye ko ifi au mga luengo nei tai au. Amene. Pa sai le tu e leona male malos. Ia wa au mai lo soi fua mo ola. Ia le tu e nei tai au ma tango fie. Amene. Thank you Lord. Yo. Oli ai le malos. Amana mga luenga amen may lepon po iya yan ang nalalayo niya tuwa pwede abel sa avalen iya iti abel ang masiba amen maay ko ipanal niya so pwede ko sa kukaman sa ngopi pwede wala Faatuaing iya iti siba ya only li emoelo sa tomalos siya amen. Amen. Yo. Dia lihat dulu. Sawa pese. Yo. Pese moleo tua. Lord. Sawa pese. Sawa pese. Siva malea tua. Se vai o umale peste ele umala kafia siva. Amen. Viale tua. Hallelujah. Viale li. What can you say? Amen. Amen. Koi faya uya koi kalia. What can you say? Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Yeah, I for if you praise the Lord, may mo na tayo. Ya alanga mayay, amen. Vi ele tuale ni tayo, amen. Ya nasa tato pese lulu, amen. Ya if apena on tato lulu ele ni tayo. Ya ole siba oli le atua, amen. Wa mailo soifua malo wala le tua so. Ya vi ele alofa maleanga le leo le atua la tato pese lea. Ya fo ile vi inga me tato te pa ya tu le fatu le atua, amen. Amen. Va felan tato pa ile fatu le atua. Lo worship ile nei tayo. Ya ete pa ile fatu lo atua. Thank you Lord. Thank you Jesus.
Hallelujah. Thank you, God. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Fio ilunga lene fanua Ole fio na fofonga Malitao ilona au Ti ele manu sina Fio ilunga le fanua Malana vala au Mo oe mau Bitati o maia. Thank you, Lord. Hallelujah. Lea fio na fofonga Malitao ilona ao Ti ele manu sina Fio ilunga lene fanua Olea fio na fofonga Malitao ilona ao Ti ele manu sina Fio ilunga le fanua Balana vala au mo oe mau Betati o maia. Thank you, Lord. Hallelujah. Lord, Lord. Matote tulai matau Matote tulai E ofutale malama Otitau tino Io ele ali Lord, amen. Woo. Thank you, Lord. Ole afio na fofonga Malitao ilona ao Ti ele manu sina Afio ilunga lene fanua Ole afio na fofonga Malitao ilona ao Ti ele manu sina Afio ilunga le fanua Balada vala au mo oe mau Bitasi o maia. Lord, amen. Io ele ali
ne ya soletua. Ia e whalangolango la bile manolo ngā no pa ia lea tua. O upu tulei mai la wafi o ma ia. Whamanuia ai o mātou tangata. Mātou te toi whaasoa fo i lea tua. Ia i se nganga e te saunia lea tua. Ia e manuia ai lea li ie. Te mātou walau ne pita lai la wafi o ma ia. E le fo i fua mai la upu lea tua. E whaia le mea te whina ngalo iai. E ala I la wafi o ma ia. Ia alo whamanita e au. Whamanuia o tangata. Whaalonga le nei tuaso. Whaauku mai lau au na tautale le nei tai au. Mawanunga lo viinga. Lea tua, le Faatuatua ai lau au na. Hallelujah. Glory to God. Glory to Jesus. Thank you, Lord. Woo. Oh, hallelujah. Matote tulai matau. Matote tulai. Lord. E oputale mala malama. Mio etama, mio Yesu. Io ele ali. Batete oma. Oh, Lord, Lord. Amen. Oh, io ele ali. Matote tulai matau. Matote tulai. Yes, Lord. Amen. Matoni outau. Manolosi moe. Wofi tale mala malama. Oh, io ele ali. Batete oma. Oh, Lord. Amen. Yo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Tato. Ililita ya tato pata mapale tu eno na viinga. Lord. Oh, yo. Ele ali. Hallelujah. Matote tulai matau. Matote tulai. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ofu tau mayansi oe matote mafaya yona tau le tu. Io ele ali. Matote oma. Hallelujah. Woo. Oh, yo, ele ali. Matote tulai matau. Matote tulai. Oputale mala malama. Via oitama. Hallelujah. We give you glory. We give you honor. We give you praise. We give you thanks, Lord. Hallelujah. Thank you, God. Lord. Lord. Woo. Oh, Tino. Batete oma. Let's sing it one more time. Hallelujah. Let's sing it one more time. Hallelujah. Hallelujah. Feel lunga lene fanua. Ole afio na fufunga. Malitao ilona au. Titiele manusina sina. When the praises go up, His glory comes down. Hallelujah. Thank you, God. Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Woo. Oh, yo, ele ali.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Lord, hallelujah. Thank you, Jesus. Glory, glory, glory. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oka vi ile tuale ne tu waso matangofi taso te fatau mafale tu elona lava vi inga amen. Isipo ikaini kake lo lele o lava la ka vi inga kako ke ngala deo tatu tangata vi ele li yo sa mona faile tsalo amen au halfway mai tatu bese ia e fatangisia ia ngangole atua ia fa pena na ngalile mai fa mai fo ila au na fatau va Lengata fo ile fa fo ile fa fonga nei sa ya vi ile ali la fo se upe fa pena fa malo se au na ia ile nga le leo le atua nei sa ya ya oli lava le lotso ya ipesenga I just want to congratulate ya ile fo au fa ipese I think ole ma ola amen vi ile atua ya te la to fa la utele le atua le me alo fa ala yo la to se fo fonga amen ali ngata fo ina o vai pese uma tato te oli ma fia tato te fa longo ai ia fa la tele le tu ale me alo fa iso se au vai pese amen lo la to langina ma fonga ina vivi ingo le tu amen hallelujah we give you glory we give you honor o la vale ale famale o me kale amatsanga male ngata anga fa me o le mua male muli ya te mato ia whamanuina lo suafa lea tua. Ia le nei tuaso. Amene. Hallelujah. Ai ata whaivi inga ko ilea tua. E ka ke afu. Amene. E ke afu whai o ngā luenga, you know. E ke afu fo i pēsa au fo e. Whatau mafa lea tua e la lona vi inga. Amene. E ke whaalongo aku a afu a kolo kingo. So ngai workflow whai ngā vi inga ilea tua. Amene. E sisila mai fo ilea tua yansi oi lau vi inga. Amene. Hallelujah. Amatua i mawalunga le amenga le vi inga le atua. Ia e whamania le atua ia te oe. Ia ele ngata fo i lea. Ia ona ta ita fo i tina ni tae au So te whatalo whatu nei tae au le suafa manualo Yesu Keriso. Le suafa lava leo wa tatou lau lua pesila whai ai. Ilu mo nuu ai leo tueo nuu. E peo upu ashe tatou watu nuu. Amene. Hallelujah. E whame wa tele leo upu imanu. Ai ti iti lava upu imala. Amene. So vi ia le tua tamama to te whatau mafa oi lo lava vi inga. Hallelujah. Taute ipo taute ava. Whatau mafa oi le tua e alai lo vi inga. Amene. Hallelujah. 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 Ia e to e fo lo fatu le nei tae au ile suafa manu malo Yesu Keriso. Praise God. Te ka ukule ki la rota to bese. Ia to e fo lo fatu nei tae au ile suafa manu malo Yesu Keriso. Ia ile sunga ile fatono il proclame Global Kingdom TV. Ia sunga fo ia Bretta. Ia ngata fo Pastor Bretta. Ia Faatuatua male ekalesia amene ife mani rewa Auckland ele ngata fo ile fatalo fatu
Ipuna vai esse, amen, ia po tutino esse keriso. Fatalo fatale metutisi, ole taiti, ole efakasa, ia taiti efakasa, ole katoliko, mamona, amen, ole 7-day Adventist, amen, ia ole a mesako, whatever denomination, amen, kako ke o mai ai tasi lava lo tato fa mo nga atua ia ole vi ia le ole atua ia mai o tato la utu mo tato tangata amene vi ia le li si baba ai si fa fa malama nei sai o ko wasu sulu malo si mai le la fa sai le tu le la ole ami o tonu le tio foi ki tiona tu mau le lai lungo ki peona amene mala au le tamai amene mala au le tamai le tua au mai le la amene se tau le tau amene we let us to maule lai lungo kipe ona vi ele tua to maule anga le leo le tua ilunga o tata tangata but we can feel it every day and every time we see a time you are fale ko maka ko ya ka ko ale la le ami o tono le tua ele mamae malunga oe malunga wa we le tiny male tiny male tiny male tiny so it's about tiny le tua but say le tua mole lai le nei tai au fa tai mole tau ele nei foi pizza no ono for no foi ma o mala ngai na lo le lai ma lo mata mo fie io ele tua so sai mi la mo fai vi inga ele tua e ka mo kangi bene o ke kangi la ngai o ke ma fai vi fai ele tua mo ke ma fai lo nga le lai o te ma fai lo na lo fa pe mo e mai pele ola male malo sile aso wow avete so sai le suoi lo mangale lei papa nuida papa leida oi lo lava vi igale suo alleluia ele so tala poi lo mucho se upo me lo fiora paia lo sole suoi vi ia so ia se oi papa nuida lo mangale lei se mai pele ne aso ya walo bola ale soi fuo tangata ya vi ele tua amen. Thank you Jesus, thank you Lord, hallelujah. Fatai le tua lo tama wale ola nei tai au e nei tato ainga aso no lo ele malangan maliu maleoti amen. Malangan maliu maleoti ia fa mai se atu le nganga le tua e nei tato ainga amen. Ia au fina ngalo ai ole tua o ia na se au mai o ia fo ina te au vatu to au vatu lan tangata ia fa manuina lo na sua fa pa ia fa mania fa ina tato fa na tono a unga amene ia ile anga le kamele tua ne tato fa na au ia ila to wi lunga o unga tono o unga ne yaso ia ile anga le leo le tua fa mania fa ile tua ia ila to umo tono nga luenga le nei taimi ia ile anga le leo le tua le file mu le tua le oli le tua ia lunga ia te ila to amen hallelujah so ele o mafai ona pinpoint atu lo swafal nei tai au ia ai anga le leile tu ia fai ona mai mo mai tatu proclame fa mania tele le tu lo finangalo nei tai au praise the Lord ia ai la se upwe fa malo si ai foi ma chef ele au na le tu nei tai au ia ne foi tina tau mo fai mo le tu ia anga le mai le tu amen fa la tele lo na anga pa ia praise the Lord thank you Jesus. Ia o te whawhetai la ma ui lea tua wana wanoa, amene. O wanoa le au maua, amene. Ia e whapena no whaasoa ai leanga le leo lea tua. Whawhetai ai lea tua mo lea wanoa. Mangule ka kuke ola, Manula tātou te ola, e whai ei se. Whai se ngā luenga mo ia, amene. Thank you Lord, whaki e whawhetai lea tua mo wanoa mata mo fie. Ia lea li, whatau maalamu mata tangata. Ia o lau fio e te whaato ato aina le atoa o le au na ia e ala se fasoa amen ia vi ia le li família tusia a Isaia e esse ame o ka benga ai ui ai ala me ngi ka au este fu ia me le tu mo fa le tu I think wo mo fa yo ka benga ale fu este le me e au mai so I had to go with the flow amen le me le au mai le tu ka mai le ka benga fu ia me amen me le tu fa me mo se o fa ke alu o ia farao o fa ia lo mu da kwa tai le tua ia vi ia le li hallelujah família fiam pa ia le tua amen
ole se le makangofia kalilo po fe me o fe le me a fai a fe le me e mata ngofia o mafia pa ia le tua amen e se foi tsa penanga sa tsa pena e mo le tsa ya ai a sui mai ia le tua me amen fa me le fai la un e tol ai se lo fia le fai la un e tol lo na ulu tsala fai mai a sui o le sui so o mea e ti ngai tangata longa winga a sui le tua se mea awangi o ka ko fa fi poto awangi o ka ko ne tato wita pe tato tinga aya follow le mele au mai le tua amen so ne la tsa o se ko le fi o pa ia le tua ile tsa wa ko ile tua le loto ai a upu na mai la fi o pa ia le tua se lo foi wa e fa lo so ai au na le tua praise the lord mai Isaia 5:5 alona fai upe valu maleiva alona fai upe valu maleiva fa pe mai awa o manatu ele o auto manatu o wala ele o auto wala wa feta lai mai yoba awa pe ona sili ona mawalunga o le langi le lalo langi wa fa pe ona sili ona mawalunga o wala yo auto wala mo manatu e sili o auto manatu amen kusol me la nga wala o fa okay lord I'm gonna follow le me e au mai mo an nei tsai au nga o manatu po la se me sa o tsa pena ya au o fa longo la o pu nei tsai au le atua fa mai e pe le mo walunga ma le ma le langi ma le lalo langi fa pena le va ma isingi le ma walunga manatu mala o le atua I manatu mala o au nei le tangata Faatuatua amen hallelujah ai fai kaungi ai o ka se matsango fio upu le atua amen fe aku pole me e o sila fia le atua o ka ala menengi ka ya po a mai o tamanatu amen po a mai o tamanatu na tunga po seki ka ika de ka ya o ngai pe fa le seki fo ya amen vi ya le li fa kule le atua ya vi ia oe moni ma fa maoni la upu awa o wala mo manatu e mo walulunga e mawae it's mysterious amen e makumalen ele loen tangata ala mama natu lo tato watua amen so vi ia le li e pe wo toi au mai nei tai au fa malo si au mo au ave mai awa manatu ele o to manatu o wala ele o to wala feta lai mai Jehova awa e pe ona silio le mawalunga o le langi le lalo langi e fa apea ona silio na mawalulunga o wala nai lo o to wala amen e ala wa mai o nei tai au e ngi manga ngakunga nga e ala ko ngi kai au pu fa ale seki fo o nei tai au e no ko remind mai le tsua ya tse tato mai e mawalulunga ala o le tsua e fo ngi kai au e ala mai o seki po fa ale seki pe fo se me o ko fa alo fe sasi lo ma fa amen vi ia le tsua po wa kilinga seki mea uma amen awa ye me va pena e ala mai lesi pe wa fa ale seki bo le seki foi manatu po ni por kalame sono ainga por kalame ila nga luenga por kalame il fa nau amen walo ko ya e tamaiti o tupe fa nga yo mo tamaiti mea ai mea uma mo ila ve provide ele nei atu nu ya mea ai tamaiti tu lo ai ese foi le nga o ma tu e toi ave foi le lanchi e fa o popo ele mea ai lo tsa penale ele malo ni sila amen o seki la po okay lo le família tu e sili o manatu e sili o wala amen eu também esse ano e o mai moa fai foi esse sila me se meu o moi nei po fa le seki lo ma fa e ko sui mai ele upul nei tai au vi ia la o fio o tsalitonu mo o vi lo ale e o e lava le tu e mo lunga wala e mo lunga manatu e te manatu ai le ale Yeremia amen Yeremia lava ia mamia awa o no manatu te manatu ia te so because I know the thoughts that I think of you amen o manatu le manuia but ele o le malaya amen fai sila fia le tu o se manatu o te malaya ai ma o fano ai sa fa pena na o moi ai sa wi lo ma fa fa tai le tu le na upu nei tai au mai ai pola se me ke manatu nei tai au ye manatua e mawalulunga lava ala mama natu o le atua ni tai amo e ma amen fai fa ale seki ai wasa fo ile atua e sui mai amen vi ele li fa bele ole akale fa saita ma
ai foi le ngova melhor salamo e tolos fulu a pe fai tau ye fa mai e a fe ane le tangi le afi amen a ole alanga fia ile tai au amen le salamo e tolos fulu amen o aka ve le tua fa tai tele we mai o ka le anga ngai ma ke e so ela fi mo pa ia le tua I mau fo I si I out tafa fa tai le tua a e sila mai fo I pe wa po ka le se fa ku ke po la se me you know vai e ka kele lo ka ikalme wa mai le tua lo na nganga le dei tai lo na upa o aka le fa me le tua vai la salamo e tolos fulu fa mai e alwa ele tangi le afi ai ao ele tai ao e al watu le alanga fia amen vi ele tua fa me salamo e tolos fulu lo amata mai to asale tua wo se emole mata o lo na lo fatunoa fa mai ole ola la valea ai afi anela le tangi le afi ai ao o le tai ao fa mai ole alanga fia vi ele tua amen Hallelujah, we baila ia este manatu ile tua yo tato tangata amen. Thank you Lord. O ka ngono le o ka ngono ko fai ka mele amatang or tusi le Isaiah 55 alenga ave fa pula mele tua fa ipe valu male iva de fa maya o manatu malo le tua e mawalunga ile kai ia la kanga nga fai ele tua e fa feo ka ko kanga ka fa feo ka ko fa ku ka ko le me na fai ile na fai o tsa tsa ni ia le o tsa mo le tsu e le tsu po ile este lo fia quotes le fai upe se fulu ma sa ni o tsa u ya tsa lo le tua pa o se tai no te share na fa tsa lai la upu ele foi fua bai la upu e ia ele tsa pena ele atua e fa afe ele upu ale atua ele foi fua ele upu ale atua e a foi lengua e fai ala vale mea e fina ngalo ia ele atua amen e se la lo fia ile afionga pa ia le atua ile Isaiah 55 lona fa e se fulu ia maleano no a I lavo o afionga pa ia le atua amen o kanga le atua avela la wa ai ile amatanga mai ole Isaiah le 55 fa mai le Isaiah le 55 fa mai wa vala awina tangata uma ya ili manuia fa mai wa vala awina tangata uma lava la so se manuia amen so it's a powerful calling amen it's a powerful calling or it's a powerful invitation from God amen yakako uma to everyone who is thirsty promising abundance amen spiritual sustenance like water amen. It's a freely available to all who come. Ole invitation ale atu ava mai o mai le manuia. E fa mela ia o pole fiong pa ia le atu fa mai. O e umo fia inu. Amen. O mai ia ile vai si ole invitation ale atu mo al. Ale vai lea. Le vai lea. This is the living water for you and me. Amen. When I left a play to I will mean if course we may the open night side for me oh manatu more one line more lunga I like manga inga ya o week pay low le away kele kay mika ko ki fa pele tua fa inu maya o le tua so ma te fia inu amen ai ke lo ngala oe e fia tau ma fa fo ile tua lo e vai e amen ai fa tai le tua le vala au mai o tatu tangata a special calling or a special invitation. Mai o mai e feinu, o mai e ave fuele ai se tau. Amen. Pe ovi ia o ele tua le ala le o mai ele upule mai o manatu le tua mo lunga. Le ngala mala au le tua. Ala fo wa ka ko fa pe mala au mai le ku alu ke fa le ko. Mala au mai le ku alu ke ikal uso tsangasa. Mala au mai le tua ala ke ama no o le kola le tua for everyone peke malosi le tua peke malosi le loku peke le loku peke maumea peke mativa le o le kola le tua it's for everyone amen so este la yo tato manatu ya langa le family tua e mo walulunga la mo manatu amen awole vala au mai le tua pa peta ma ba ka se kafi mo mo fa kule papala se ifai mo au nge ma kwa fale ko no
It's a special calling and it's a powerful invitation for everyone. Amen. I want to emanatu yansi oil time. I want to eat manatu yansi. I time manatu level awale tu na imisi. Amen. Na imisi level awai ale tu. Danga le famele tu. Oh manatu mo wala. Imawalulunga. Thank you, God. Thank you, Jesus. Ole lai vala au le tua fa mai e ole vala au o e fia inu o mai e o loke fia inu i le tua o loke ngā lala i lo tua ai se a o ke mo mia ia i tai mi umo lo wola ai le ngata i le lea e kai me lape ka ika e le ako kua ka ika le mea lea amen ai a o lo vala au mai le tua. It's a calling for me and it's an invitation for you. Amen. Mai le upo le tu o wala au le tu yo tato tangata e le ai alanga le upo le tu e so tiny alai e nga ki aka ua yo tama natu fa mai le tu e mawalulunga lava o manatu nai lo o manatu le malu amen vi ele li fa mai le tu amen fa mai le Yeremia lua amen fa mai lua me wa ino ai le tua ya Israelu amen hallelujah we ai lai me manga ko le tua amen Yeremia lua praise the Lord ya leli Yeremia lua lo na fai upes ful male tolu ya pe anga ya nei fu ya la lo sa so fight sa for my God's people committed two evil things amen lua me wa ino ile tua lo no of time of fine for me, they abandoned, the fountain of living water. Amen. The fountain of living water. For me, ne wa ai le mga kor ka ngaka amen. Ala le mga kumele ko ya ka ko le manguia. Ala le abandon e ka ko ya le manuia o le atua. Amen. Ai me ya, for me o le si me, wo ka mo fila ko Eli vai Eli. Amen. Eli vai Eli bole aski le atua. Polale me manatu mai ele atua ya te la so aya wo ese wow la ko rejecting ale atuo Israel aya awa fai ale me mana o tangata amen wo foi la so Eli o vai Eli fa pe mali li e fe ingo ya la ko via afa vai le atua e wo so Eli vai Eli e ma vai ele ma fai ona utu fi ai se vai broken cistern amen. O foi a cuile a sua mone ma fama one te manatu mai le tua ile le leo mato tangata ai pe ha ina mato rejecting na ma mato abandoning o ele tua o ngi vai ele ma ku mato tangata ele o fina ngalo leo o ya te mato ele o lo manatu le ya te mato ele o ala ia na e fina ngalo ai mato te faia pangalea o Israel wai wa mai le afio pa ia le tua wa lua me wa la to faya wa ino ai le tua fa sama o lava le tua sama fa ma ngalo mai ya ye te me faya o ma to la ngona mo ma to manatsu fa mai ai no ka ku yo wa ka ku vi fa yo ka ku lo amen ai wa ngalo ya te tato le e ona le malo si umala fa manatsu mai le tua mai o wala mo manatu much higher amen e makwa mawalulunga lama ele ausia ele kangaka o faya amen ale fa ko Eli vai Eli ale le ngale Eli kwa ma vai wa wala ise vai to ai to amen ai o que le vie ingula ngi vai ko amen ka ko ke fe inu i fresh water amen bi ia le wa makwa ai la e mangaku le atua lo tato manuia mo lo tato lele ai kai me fai apa ko mangaku peo Israel te aku le atua fa mole fa mangalo me nei tai wa e fa manatu mai le atua ya tia e sili lamo wala ngo manatu sa o manatu e peo Israel o te Eli lava se vai Eli mo le atua wa na vai Eli pu ma vai Eli ma vai wale ai ni vai e utu fi ai wa wong ale matutu e kai mele atua wa e fina ngalo ya te o te alu le ala le ma le mele te manatu ai wa makwa matutu alo tangata onga olele fai ole me te fina ngalo ai fai mai le atua wa fi vai se me afo wa fi vai se me afo ngai vai se ko fa kafe ai ele akua vai kafe amen
Ai fa café se vai café fa pena it tono le sofa. Amen. Me fa me fa ele tu se me fo ya ke o ma. Ya fa ke a. Ya fa ke loa. E mawalulunga lava. Ala mama natu le atua. Nailo o ma especially me. I'm not pointing to you. I'm pointing to myself. A fa manuia lo fina ngalo vi ele atua. Amen. Vi ele li. Am tama fa mole fa ma ngalo mai al nei tai au. Fak foi e samen o tapenai. Ai ala mel nei tai au. Ala pe urge me ko open like kusipa ya. Ale open up. Ale au mai ele atua le. O manatsu. Silly. Ilo o to manatsu. O wala fo ye ese. Male mawalulunga. Io o to wala. Pela ole mamao le langi. Male lalo langi. Sasa e masisifo. Fa pe ngale vala mamao. Me fina ngalo ele atua. Mama ngaku fa kau vaa. Ole ngei fa finge kau mo fai mo le atua. Amen. Vi yale li. Thank you. Thank you for your word. And thank you for your invitation. As I have said before. Le amatanga le lima. Ole mala au mai le atua yo tato tangata. E afa yo inu. Sau va me le se tau. Ele se tau e ave fua. Amen. E kile ola ko fo ese fale safa ape me fefe au ko kongi mo mole ko se la kala ko esa we fa longo le upole atua. Amen. But some lo sa to va ai nei vai tau registration me va penda. Amen. Nisi fo yo polo kalame. Ya awai tele me fa atino ina. Amen. Nei vai taimi. Amen. A ole upwa ia le atua. E free. Amen. No cost. Amen. Ai ame fo le upwa le atua. Mo au. Amen. Beba ila tato ile matango fio upole atu fa mai o manatu le atu o manatu mawalulunga fa mele Jeremia lava ia. Amen. Jeremia no iva fa epas matas awa o no manatu ya te oto manatu le manuia au ke le mangaku lava le atu le ise mala ya mo o mo. Amen. Vi ile li fa mai fo ile o le fio pa ia le atu i manatu na manatu ai le tuai la au no tavita. Amen. Family salamu se lao tolos full malaiva. Amen. Full fits full van. Wasili manatu au ngao le tua. Amen. Mai le ma fai taulia ina. Manatu le tua. Amen. Uke aka va pe. Ola ilo e ka ngaka ele ma fai kaulia inga ma ngako le tua lang. Ole tua nga fai o tatu tangat. Ai am ai ngi fio pa iva mai. Wasili manatu au ngao le tua. Elo ngai foi le kai mi foi le manatu foi tangasa. Ai ola pe mawalu ngakuia. But please. E mawalu lunga la manatu malo le tua. Foi mer salamu wa tavita la mai. Wasili manatu au ngao le tua. E ai le ma fai taulia ina. O manatu mo wala. E fa mai tele atu i leone. Amen. Vi ele ali. O pio kama aile. Le mena promise aile tua ya Abraham. O e tupunga ma ya te oi. Lale, ale ma aile matafanga. Ma aile one. Amen. Tapi ngana le aya e ngo ai. Mai le onge le fe tato fe tau le mai le tua ya Abraham. O ai le mangat ko le tua. Na fa mandat tua le tua ya Abraham. O e tupunga ma ya te oi. Ale ba ai ka fanga fa kau le onge pe fe kau ale ai. Na e lo le ne kai mai alo manatu ilo manatu. Vi ele ali ale po te tau sala ya ile fai salamu tavita mai ele atua o manatu au ngaya ele mo fai taulia o manatu e pei foi o le tele o le onge amen le one o manatu le atua. Thank you Jesus. If I've been on an 8 out, yes, I am. If I'm in 8 out, I say, "Me Faatuatua, Lilo, my Faatuatua, mai." Kami leo tu wale 8 out, sili la mona manatu, mona ala, yo tato manatu, mo tato wala. If o yala o tato manatu ai, a manatu ya tato te fano ai, a wala fo ia, tato te fano ai, aya. E foi le au ngai le tato fatanisi o le mano le ngana pa I o le tua. A fio mai. Tato te welcoming le fio mai o le ngana pa I o tato tangata I lea tai au ma lea tai au lea tai mi ma lea tai. Se sawea e musu I o tato tangata wani manatu. Fa le tonwa I tato I le aso ma le aso.
alofa mai le atua i o tātou tangata. Amen. Te mai whai leo la whionga pa ia le atua. Whai salamo la mo tāwita. Yo vai, salamo e whase fulu. Yo vai, o tele lava o vavenga. Ma o manatu i a te matou. Wa le ma whai o na tō laulawina. E wa o fiatau tala iai. Ai wa le ma whai tau lia. O manatu ma o vavenga i lo tangata. We ma ai. Amen. O ka se mata mo fie. Amen. Ele o me whai ele atua i o tātou tangata. Whai me leo le whionga pa ia le atua. Wa alanga atu au na le atua. Le atua. Wa o fiatau tala i o vavenga. Wa o fiatau tala i o manatu. Ma mea wa e whai a ia te a pangalea. Ele lava upu. Wa le ma whai tau lia. Ele ma whai e tangata o na whaamatala tala ina. Amen. Pawa le mea e upu o tātou te talo e whaapea. Tama. Wa sila fio mātou loto. Tau wio se mea e te sila mai le atua. Le loto whaafetai o lau whanau. Amen. Vi ia le atua. Vi ia le ali. Te whaalongo pea, le telo taimi, talo sanga whaapea ne o tātou mātua. Le atua. E le lava upu matala mātua. Se whaamatala inai. Aia au se mea. Wa mātou mawhai e tau ai lo le leima lo mātangofi. E le atua. Ia lea. Amen. Ale whai mai tāwita. E le atua ai. E wa au fia tau tala ai le lava upu. Amen. Wa le mawhai tau lia. O ne o whaamatala ina. O vavenga ma o manatu. Ia te avita lea. Whapendale nei tae au. E mawana longa. Ala ma manatu o lea tua. Tonu whai alonga inga. Lea se meo e manatu ai le nei aso. Ia iai leanga le whaatanga manatu o lea tua. Amene. Ia te oe le tamale tina. Ia wame te tonu sio ainga. Ia i fo i se tinga po le afa i se mea ia te oe e ala whai mene nei tae piwha no whai atu. Na o wala mene nei tae au e se lava tāpena. Aia, ai mai le atua le upulea ia te a. Whamai o wala mo manatu. E mawalulunga. E peo le langi ma le lano langi sa e masifo. E le kai o kukusa. Le manatu. O le mea nga whai e le atua. Ia ma le fina ngalo le atua. Amen. Tala mai lea e le atua. Mea ti ngā ai le atua. Amen. I mea wa manatu e le tangata lava. Ia peo na o tala i natu. Io e kele io mea mai e Israel. Komu mumu mea uma. Aia. Ala e lake i loa e mawalulunga. Ala ma manatu lata watua. Aia. Ia leli. Ala aia. Ala e whai ale loto le tangata. Amen. Vi ia leli il nei tae au. Praise the Lord. Wala mai foi fatama. Kele yo mea le lo mafau fa. Amen. Vi ia le atua. Kele yo mea le lo mafau fa. Ala ke oli ya te oi. Alo ngalo ko fa malo si au mai le atua ya te au. Ayo wala e o le a. O wala ele alu ilalo. O le alu ilunga wala. Amen. Ia le mea ila le o te oli mo fia le atua te tapuai. O te share ina lona le leima lona mata mo fie. Lenga o te iloa o ia o le atua manu malo. O ia ele o se atua whaia ina. O ia o le atua e mawalulunga ma maua ai. O na manatu ma o na ala mua. Amen. Whaatai le atua la na mala au le nei tae au le amatanga le lima. Whai mai. It's a special calling. Special invitation for you and me. Oh my. Come to the water of life. Ele se tau. Aia. Alai mala au pe le atua mo oi mo a. Tato wo. Manatu ale atua ya te oi ma o manatu na ia manuia. Ai au ane i o tato whano. Amen. Aila le vai. Amen. Ino pe ale. Ei se vai o tato tino. Tato te. E dry o tato tangata. E matutu. Amen. Amen. Ia le whai mai le atua. Mo whai e Israel vai elie. Ma vai. Wole ma whai o na tu wai se vai. Aia, wale ingi vai e tumu ai. Aia, wala tau ti ai fo ile atua ai sea. Wa mamao manatu o le tangata. Ma manatu o le atua. Aia, ia ile anga le leo le atua le neiva yaso i o tatou tangata. E fo se mea o e ti ngai lo uso ma e manatu ai e whao se le anga i le tasi tangata.
Please le ai ele o manatu nai manatu ele atua ya te tatu e foi sai me le fa peka ki aku o ko amene ino le tatu te feola ni nei o langa amene e ai le itsa amene aya e fa tonu mai tatu ile upu ale atua amene e ai le anga le o le atua le nei tai au ai le ngata foi le savalinga le nei vai aso amene wa manatu e fa pena na fa so esa Pabene fiunga pa ia le atua ila na salamo. E afe ane le ti ngai le afi. Aya e ala mai le tai au. E avatu le alanga fia ia te. Oe vai mangako le atua yo tato tangata. Amene na manatu fo ia yese. Hai olanga fa ngau kingo keke le lato te tau wina le taua. Amene. Ma Isara ama. Ia e olanga fa ngau le taua Israelu ma Filistia. Amen. Aya pa mai le tua hey yes vale li nga Samuel le ai le ngo o koko ke va ai le kingo o ke va ai le loko amen e vi le tua me vai le me mandat wa le tua ye ke we fa pe ange anu se o kama le la ngo ye puka vengi e le kai ya kali mai le kai ma fa ye ke kila anu se o kama anu la ya amen aya Pemele tua yes amen Samuelu hallelujah vai ngala ko va ile kingo ele Eliapo ele ai apina tapa amen ai langa wa o ke va ile lot va ile manga ko le tua amen le ai ele o ka como mosi foi man marca ko box foi amen hallelujah ai va ile tua yo tato lotto amen pole apo yale Lea, le fa palu pe mai o kanga kala le ka ko ke ma fa ka va ai amen e fa me o ka ko la mai la po ma ki o ke le ai la fa mai le tu le ai e le ko fai masso mai le ai o ke va ai la le pe e mi miki mai o ma vai ma pe le ai le vai aso ako le ai o le la o ma ku amen vi le tu amen Samuel hallelujah ko va ai ko va ai le o lo mangaku ngai ke mangaku ai amen ele o lo va ai ku no ya apina tapa malisi vaenga watino malolosi e veni vai pe ni maukeni na e fa pe le o le nga te na o ya le ai le nga o so te va ai ole kan aka it's the physical appearance outward appearance ole tua e va ai le tua le lotto amen we ka ko va ai lai manatu le tua ia ile nga le le tua le nei tai au e foi se si o lau fa na u lenga mo foi aka ko mo fai tam fa pizzo amen ia le ia foi tai mi tata fai tam fa pizzo ai va pe ia o ale ki ia le Ioane le amen mai le tua hey o ko ke va aia ile kingo mai o mea o io le lotto ai va ai le tua fa mani le tua le nei tai au manatu le tua maulunga Maona ala e maua e lava. Aya, ia fa pena na tato alo wala au le tua ya te tato o mai feinu. Ma ko ilo ai le tu te ai tato te ai mo tato feinu. Mo tato ilo manatu mai ai le tua yo tato tangat. Ma ria le tua nei vai aso. Ia ai le anga le leo le tua. Pa manuia le tua le nei fo ya la ata le Cloper Kingdom. Ia ele ngata i leo au na. E olo fa pena fa soa. Ministries ese fo ilea fata faitaulanga ma lea fata faitaulanga o lo lato la mai na mashaina le upo le tua alu male mana alu male afi fa mai upo le tua ele fo ifua mai la upu ai fa le mea te fina ngalo yai to God be the glory forever and ever amen dia li fa uma tu tata pesele ia fa o tata matanga dia li